damos la cordial bienvenida a tu programa Palabras de Vida Eterna. Te dejamos con la programación del día de hoy. Ja'u la terere ha ñañemongetami, ñañemongetase nendive hína ko San Marcos capítulo 12 versículo 18 pe osẽva. Pépe ko ojotopa Jesús ha Masías umi saduceokuérandi. Ha'ekuéra ou oporandu chupe peteĩ ñemongetápe aja la ha'ekuéra oafirma que ndaiporiha resurrección, que una vez que ñamano ñande ja opáma. Una vez que ñamano ndaiporivéima tekove opave'ỹva. Ha'ekuéra upéicha oafirma. Entonces, ha'ekuéra la icreencia okomparase la Jesús ha Masías ombo'évare. Upévare ha'ekuéra ou oporandu chupe, ndaha'éi katuete oikuaaséi hikuái las cosas, sino que otentase chupe, oprovase chupe. Ha mba'e la ou oporandu chupe? Ha ou oporandu chupe ke ijapytepekuéra he'i ke oĩ hague peteĩ siete hermano. Ha ke ojagarra hague la mayor peteĩ hembirekorã ha omano, sin ke ha'e ifamilia, sin ke ha'e ita'ýra ni itajýra, ha omano. Ha upémarõ pe segundoha pegua ojagarra jey chupe, upéicha avei ha'e, sin ke ifamilia omano, ha ótro avei ojagarra jey chupe pe kuña pévape hembirekorã ikatu hag̃uáicha omopu'ã iñermánope ñemuñare, péro omano sin ke ha'e oreko ñemuñare avei. Ha upéicha los siete omanomba he'i. Ha entonces ág̃a saduceokuéra oporandu chupe la, entonces piko la oĩ ove la manonguéra opu'ã jey ha ára ma rembirekóta pe kuña péa? Ha Jesús ha Masías mba'e he'i chupekuéra? He'i chupekuéra orresponde hague chupe Jesús, No erráis por esto porque ignoráis las Escrituras y el poder de Dios. Jesús he'i chupekuéra, Upévareko peẽ pejavy, pórke ndapeikuaaporãi la Ñandejára Ñe'ẽ ojehai akue. Pejavy, pejavy, pórke ndapeikuaaporãi la Escritura he'i chupekuéra, ha la poder de Dios. Entonces ñandéko tuichaiterei jajavy pe Escritura ndajaikuaáirõ. Upévare ko iporã jahesa'ỹijo la Ñandejára Ñe'ẽ jaikuaa porã hag̃ua. Ha Jesús ha Masías oexplika chupekuéra de que Porque cuando resuciten de los muertos ni se casarán ni se darán en casamiento, sino será como los ángeles que están en los cielos. Pero respecto a los que los muertos resucitan, ¿no habéis leído en el libro de Moisés cómo le habló Dios en la zarza diciendo, Yo soy el Dios de Abraham, el Dios de Isaac y el Dios de Jacob? Dios no es Dios de muertos, sino Dios de vivos. Así que mucho erráis vosotros, Israel. Entonces, tuichaitereíko upévare pejavy. ¿Por qué? Porque Ñandejára ndaha'éi Ñandejára, Ñandejára omano ajára, sino que umi oikove ajárango ha'e. Ha ápe ko Jesús he'i chupekuéra, Ndapeleéi piko la libro de Moisés, mba'épa Moisés un día oscribi akue he'i. Mba'ére? Porque Moisés upérõ guare ja orrelatáma de que si oĩha pe jeikove jey ñemano rire. Upévare ko aja ñande jahecha aja ã saucedokuéra Jesús he'i chupe que pejavy peẽ tuichaiterei. Ha mávapa avei ótro imandu'a la jekove jeýre? Hetaiterei proféta, Léi de Moisés ha profetakuéra imandu'a hese. Ha avei apostolkuéra ha Ñandejára segihakuéra avei oskrivi de la rresurreksión. Ñande ápe jahechárõ aja Jesús ha Masías oñemongetárõ guare, mávandi oñemongeta los sauséondi. Ha'éko oñemongeta sauséondi, ha'éko oñemongeta fariséondi, ha'éko oñemongeta herodiano-ndi, ha'éko oñemongeta sacerdote-ndi, ha'éko oñemongeta umi grande maestro en aquello tiempo oĩ'akuéndi. Ha'e la ijauditório ha'ekuéra la ohendúva'ekue la enseñanza del Santo Maestro. Ha'éko sa'i oñemongeta gentílendi ha la ndoikuaáiva la palabra de Dios-ndi. Oñemongeta mayormente rabino-ndi, maestro-ndi, sauceo-ndi, sacerdote-ndi, escriba-ndi, umíandi oñemongeta. Entonces ñande ñamañárõ aja que la Yeshua ha'épa mba'e la oenseña'akue la oúrõ guare. Ha'éko imandu'a Moisés-re, ha'éngo imandu'a Daniel-re, ha'éko imandu'a Isaías-re, ha'éko imandu'a umi ótro profetakuéra avei, imandu'a avei David. Ha'éko la oñepyrũ guare oenseña ha'e naimandu'ái Corintio-re, naimandu'ái Gálata-re, umíareko ha'e naimandu'ái nahániri, ha'e osita Daniel, ha'e osita Jeremías, ha'e osita Isaías, umía umi kósareko ha'e oñemongeta va'ekue con su con su compoblano, umi judíondi ha umi maestro, umi escriba-kuérandi, upérõ ha'e ombo'érõ guare. Bueno, ko'ápe he'i ko'ã saucedokuérape peẽ ko tuichaiterei pejavy he'i. Ha mba'ére la jajavy? Porque jajavy ko ndajaikuaái rupi la escritura mba'épa oĩ lo escrito. Mba'épa Ñandejára oheja va'ekue ikuatiañe'ẽ, mba'épa oskrivi va'ekue umi proféta, mba'épa oskrivi va'ekue Moisés, mba'épa oskrivi va'ekue umi apostolkuéra avei. ¿Por qué? Porque ñande jahechahápe aja Jesús umía umi profetakuérare imandu'a. Ha avei umi apostolkuéra avei imandu'a umi profetakuérapa mba'e oenseña va'ekue. Ñande jahechávo jahechávo por ejemplo apóstol Pablo, mba'épa ha'e la ombo'e va'ekue. He'íngo pe Hechos capítulo 24, Hechos capítulo 24-pe he'i ha'e mba'épa okonfesa va'ekue peteĩ governadór, peteĩ mburuvicha héra Félix renondépe. Upérõ guaréngo ha'e ojeakusa va'ekue de ke ha'eha peteĩ hereje, péro ha'e okonfesa upépe ha he'i pe capítulo 24 de Hechos versículo 14-pe he'i, Pero esto te confieso que según el camino que ellos llaman herejía, así sirvo al Dios de mis padres, creyendo todas las cosas que en la ley y en los profetas están escrito, teniendo esperanza en Dios, la cual ellos también abrigan, de que ha de haber resurrección de los muertos, así de justo como de injusto. Ápe ha'e okonfesa mba'épa ha'e la okreea. He'i ke ha'e osegi hague Ñandejárape, al Dios de mis padres. He'i, Ha mávapa la ipadres? La ipadreskuéra ha'e Abraham, Isaac y Jacob. Ha'ekuéra okreéante avei che akree, he'i. Ha'ekuéra oreko va'ekue jeroviánte avei che la arekóva, he'i. Ha mba'épa pe jerovia che arekóva, he'i. Pe jerovia che arekóvango ha'e la oĩva ojeskrivi va'ekue la léipe. Ha umi profetakuéra oskrivi va'ekue ai, he'i. Umívareko che areko la jerovia, he'i. Ha mba'épa la che esperánsa? Chéngo la esperánsa oĩva la che korasõme, lo mímo nde ai la ha'ekuéra esperánsa yma oñakarama akuénte avei, he'i. De ke oĩtaha tekove jey ñamano rire de justo como de injusto. Ha upéicha rupi he'i, che aprokura areko siémpre Ñandejára renondépe la che konsiénsia potĩ ha avei hentekuéra renondépe. Por qué? Pórke ha'e oreko pe jerovia oĩta jeyhápe tekove opave'ỹva, ha ke un día ha'e opu'ã jeytaha ha omañáta Ñandejára rováre. Ha upévare ha'e la ikonsiénsia nomongy'aséi Ñandejára renondépe ni ñande rapicha hénte yvypóra renondépe, he'i. Ha'e ndotopaséi ikorasõme oakusa chupe upe tiémpope. Mba'ére? Pórke ha'e oikuaa porã un día opu'ã jeytaha pe ñemanógui. orekotaha tekove opave'ỹva. Ha péa pe jerovia jarekóva, jarekórõ avei ha'éicha ome'ẽta ñande mbarete, ome'ẽta ñande fuerza. Mba'ére? Porque Yeshua HaMashiach mismo ombo'érõ guare he'i, Peẽngo pejavy he'i, Peignora la poder de Dios porque peignora la escritura. Entonces moõ oĩ la poder de Dios? La poder de Dios oĩ en la resurrección. Upépe oĩ añetehápe pe mbarete pu'aka oúva Ñandejáragui. Moisés un día oĩkuri palacio-pe. Ha'e príncipe de Egipto kuri. Péro peteĩ vuéltape ha'e omaña de ke oĩtaha resurrección, de ke oĩtaha peteĩ patria ojeereda'arã osegía Ñandejárape. Upéicha rupi ha'e ni ndodudái oheja hag̃ua Egipto. Siendo príncipe, ha'e oheja Egipto ha ouni la ikorasõ la pueblo de Dios-ndi. Oho oiko hendiekuéra con los israelitas. Opreferive oñemaltrata chupe ko yvy ape ári, péro ani hag̃ua operde pe promésa péa. La heredad Ñandejára opromete akue ñande ñamano rire jaikove jeýrõ g̃uarã. Ha ndaha'éi tan solamente Moisés. Enterovea profetakuéra avei imandu'a upévare. Ñandejára Jesucristo imandu'a avei upévare. Umi apostolkuéra enterove avei imandu'a upévare. Pe oĩtaha jeikove jey ñemano rire. Upévare ñande jahecha aja umi profetakuéra mba'épa he'i, jacitamína avei mba'épa he'i akue Ezequiel. Libro de Ezequiel-pe ngo he'i péicha, capítulo 37. Capítulo 37-pe avei imandu'a aja ñe jekove jey opave'ỹa rehe. He'i ápe versículo 12-pe. Capítulo 37 versículo 12-pe he'i chupe Ñandejára, Por tanto, profetiza, y diles, Así ha dicho el Señor, He aquí yo abro vuestros sepulcros, pueblo mío, y os haré subir de vuestras sepulturas, y os traeré a la tierra de Israel, y sabréis que yo soy el Señor cuando abra vuestros sepulcros y os saque de vuestra sepultura, pueblo mío. Ápe libro de Ezequiel-pe avei ha'e ohejáma ñande escrito he'i hague chupe Ñandejára un día oprofetisa hag̃ua. Ha he'i chupe Ñandejára un día che aavríta pende sepultura, ha che pomopu'ã jeýta pende sepultúrare, ha poguerúta ko yvy che ame'ẽakue peẽme la tierra de Israel, ha peikuaáta upérõ he'i ke che ha'eha pende Señor, ke che ha'eha pende Jára añetete. Aavri ha'óra peẽme pende sepulcro. Mismas cosa avei oñe'ẽ Profeta Daniel capítulo 12-pe. Profeta Daniel capítulo 12-pe, versículo 2-pe he'i péicha, Y muchos de los que duermen en el polvo de la tierra serán despertados, unos para vida eterna y otros para vergüenza y confusión perpetua. Ha pe libro de Daniel-pe he'i que hetaiterei opu'ã jeýta pe polvo-gui, polvo de la tierra-gui. Hetaiterei oĩ opu'ã jeýta pe yvyguýi, he'i. Oñemombáta chupekuéra. Peteĩ opu'ãta ikatu hag̃uáicha oreko pe tekove opave'ỹva. Ha peteĩ katu ótro katu opu'ãta ñemotĩrãnte, he'i. Ha oñekonfundíta perpétuamente. Entonces, ko'ã ha'e aja la profetakuéra imandu'a'akue de la resurrección, imandu'a'akue pe tekove jey oikótava hína ñemano rirére. ¿Por qué? Porque Lo mismo umi saucedokuéra avei ko ára kóvape heta persona ocree aja ko mundo ape ári ndeha la vida. Entonces ko mundo ape ári oikove aja ovy'árõ ha'ekuéra iporãmbaite la corte. Pero la jerovia oreko la profetakuéra, la jerovia oreko la ñande tuakuéra, Abraham, Isaac y Jacob, ndaha'éi ko yvy ape ári añónte ñande jareko pe tekove, sino que pe ñemano rire un día ñañemopu'ã jeýta. Ikatu hag̃uáicha ñande jareko pe tekove opave'ỹva. La jajerovia ovejahávo aja. La oĩrõ pe jerovia ombo'ehaguéicha Yeshua, ombo'ehaguéicha los profeta, ombo'ehaguéicha los apóstoles, upépe jareko pe jerovia añetetéva. Ha upépe añoite ndajaerramo'ãi he'iháicha la Escritura jajeroviárõ Ñandejárare. Ñande jahecha aja capítulo 5 de San Juan-pe avei Yeshua mba'épa he'i. Juan capítulo 5 versículo 25. He'i péicha ñane Santo Maestro. De cierto, de cierto os digo, viene la hora, y ahora es, cuando los muertos oirán la voz del Hijo de Dios, y los que la oyeron vivirán. Versículo 28 he'i, No os maravilléis de esto, porque vendrá hora cuando todos los que están en los sepulcros oirán su voz. Ápe he'i que og̃uahẽta peteĩ tiempo ha og̃uahẽta peteĩ hora la oĩva yvyguýpe entero ohendutaha la iñe'ẽ. Ohendutaha la ivoce. Y lo que hicieron lo bueno saldrá a resurrección de vida, mas lo que hicieron lo malo a resurrección de condenación. Ko'ápe avei Yeshua ombo'e hína upéva acerca de la resurrección, que un día opu'ãmbaite jeytaha umi okéva hína ko'ág̃a, umi opytu'úva hína. Porque enterovéva ko'ag̃aite omanóma ja'éva ñande ha'ekuéra okénte, un día oñemombaypa jeýta chupekuéra. Ha oĩta la gente heta orrecibíta la premio, orrecibíta la heredad Ñandejára opromete'akue ha orrecibíta la gracia y la misericordia de Dios. Upéicha avei heta opu'ã jeýta orrecibíta hag̃ua vergüenza ha confusión. Entonces aja ñande ñamañárõ aja apóstol Pablo ngo oscribi Primera de Corintios, carta a los Corintios-pe, capítulo 15-pe, imandu'ái pe resurrección-re. He'i versículo 16-pe, Porque si los muertos no resucitan, he'i, tampoco el Mesías resucitó. La umíva omano'akue nopu'ãijeýrõ, he'i. La omanóva nopu'ãvéitamarõ. Upéichango ñane Mesías avei nopu'ãijeýri, he'i. Pero Mesías-ngo opu'ãjey'akue. 17-pe he'i, Y si el Mesías no resucitó, vuestra fe es vana, aún estáis en vuestro pecado. Ha la Mesías oimérõ guare ndoresucitaijey, he'i. Nopu'ãijey pe omano haguéi, entonces peẽ pejerovia perekóva vyroreiete ndovaléi mba'everã. Peiméiti pende pecado-pe. Upéi, upe rire siguiente versículo-pe, entonces también los que durmieron en Cristo perecieron. Entonces umi omanomba hague creyendo en el Mesías, he'i, enterovetéva umíva operecepa hikuái, he'i, la nopu'ãvéitava. Ha he'i, si en esta vida solamente esperamos en Mesías, somos lo más digno de conmiseración de todos los hombres. Ápe he'i la ko vida pende ñande ñaha'arõ la Mesías ayuda. Upéicharõ ñande miserableterei la ñande jerovia he'i. La ko vida ape ári nde g̃uarãrõ he'i. Mba'ére? Porque heta persona aja oiko porãsénte ko yvy ape ári, ko yvy ape ári g̃uarãnte oipota Ñandejára oajuda ha ovendesi chupe. Upévare a veces jatopa gente solamente ocree la Yeshúare de que operdonaha chupe la ipecado. Ha upévantema, ha upéi ja ndoikuaasevéima mba'eve. Péro nahániri. Una vez que ñande jaikuaa jahávo la Escritura he'iháicha Yeshua, ñañepyrũve ñañakarama umi profeta ha avei Moisés oscribi'akuére, upépe imbarete la ñande jerovia Ñandejárare. Ha upépe jaigustoitereíma ñande, ha upépe jatopáma esperanza ñane korasõme g̃uarã ha ome'ẽ ñandéve mbarete. Pe esperanza oreko haguéicha apóstol Pablo. Ha'e imbaretékuri opredikárõ guare atýpe, ha'e imbaretékuri oĩrõ guare kárselpe. Taha'e ha'éva la isituasión ha'e oreko jerovia añetetéva Ñandejárare. Mba'ére? Pórke ha'e la ikorasõme oñakarama hatã pe esperánsa Ñandejára omoĩ'akue chupe ijeskritúra rupie de ke oĩtaha rresurreksión, ke opu'ã jeytaha de los muertos. Upévare avei ha'e hasta inclusive he'i ke chupe g̃uarã la ñemano peteĩ ganancia, peteĩ ganancia pórke odeskansáta nde un póko ha upe rire ohendu jeýta la Mesías ouha óra. Ha ha'e umíva umi kósa aja, heta vése oñe'ẽ Corintiokuérape, oñe'ẽ avei Tesalonicense-kuérape. Heta párte la ijeskrítope oĩ oreko ha'e pe esperánsa péa, lívro de Héchospe osẽ avei, capítulo 24-pe. Mba'érepa ha'e oreko pe jerovia? Pe jerovia oreko avei la ituakuéra, Abraham, Isaac y Jacob. Ha Ñandejára núnka nokonsiderái la Abraham oĩha muérto pára siémpre. Núnka nokonsiderái de ke Isaac oĩha muérto pára siémpre. Núnka nokonsiderái de ke Jacob oĩha muérto pára siémpre. Chupe g̃uarã ko'ã persóna ovivi. Ha chupekuéra g̃uarã Ñandejára oreko peteĩ promésa akue ijurúi osẽ akue. Ha péa pe promésa ha'e oafirma jey Moisés ha los profetakuéra de ke si okumplitaha, de ke oĩtaha ñepu'ã jey oñemano haguéi, de justo como injusto. Ha avei Yeshua ha Mashiach oúrõ guare ombo'e jatopa Apóstol Juan oskrivírõ guare ohaírõ guare avei la iñe'ẽngue. Pórke Yeshua oúrõ guare ombo'ékuri oralmente, ha'e ndoskrivíri. Péro ijapostolkuéra enterovetéa kási oskrivi la ha'e he'iakue. Ha la ha'e he'iakue umi apostolkuéra oskriviakue de ke ha'e ombo'ehague avei asérka de la rresurreksión. Umi sausedokuéra ha'ekuéra la icreencia ko yvy ape ári oikove ajánte, ha'ekuéra ndocreéi pe oĩ jeytaha jeikove jey ñemano rire. Upévare ha'ekuéra solamente oiko porãsénte ko mundo ape ári. Por qué? Porque ñamano ha jaopáma, he'i hikuái. Entonces péa pejerovia avei ko mundo ape ári hetaiterei gente oreko. Hetaiterei hénte oreko pe jerovia péa ko múndo ape ári peẽnte ha upe ñamano ha jaopáma. Ha la mayormente ñande ñahendúta la hénte juru'ikue ha imáva piko la omanóva ha ou jey omombe'u ñande. Bueno, avei upéva oĩ respuesta chupe, Jesús ha Masías omanókuri. Ha ha'e oikove jeýkuri. Ha ha'e después de que oikove jey, Mas de cuarenta día oĩ jey la ermanokuérandi ha oñepyrũ oñemongeta hendiekuéra acerca del Reino de Dios. Oñepyrũ jey ha'e ombo'e uno por uno chupekuéra la mba'étapa hína en el día de la resurrección, en el Reino de Dios, en el Reino Ñandejára oprometéva ñandéve el día en que ha'e ou jey ñanemopu'ã de los sepulcros he'iháicha profeta Ezequiel-pe. Entonces ñande pe jerovia añetete jareko ñane korasõme ñande jarekóta mbarete Ñandejárape jasegi hag̃ua ha jarekóta peteĩ esperanza ñane korasõme ñaha'arõ oñekumpli Pe Ñandejára promésa. La Ñandejára promésango hetáma oĩ la oñekumplíva. Heta oñekumpli hína, ha hetáiti oĩ oñekumpli'arã. La oĩva la Escritúrape ja ojeskrivipáma. Sólamente ñande jaguapy ha ñamaña mba'éichapa osusede hína. Ha ko ñande tedia ñakompartía la Jesús jurúi osẽ'akue. Ombo'e'akue umi saucedokuérape orrespondérõ guare de que péa ne'ĩraite oñekumpli, el tiempo de la resurrección, pero un día oñekumplíta. Entonces péa pe esperanza ñande ñañakarama ha péa pe esperanza oĩvo ñane korasõme ñande javy'áta jarekóre jerovia Ñandejára Mba'ére? Porque jareko promesa ko mundo ape ári ha avei promesa en lo porvenir. Ha pe promesa oĩva para el porvenir ne'ĩraiti oñekumplíhina péa tuichaiteve la ko yvy ape ári guái. Upévare apóstol Pablo he'i, La ko yvy ape ári ñande ñaharõ la ñane Mesíaspe, ñande upéicha miserableterei la ñande vida, he'i. Péro nahániri, oĩ pe tekove opave'ỹva. Upévare ñande la esperanza oĩ ñane korasõme ha'e peteĩ esperanza muy rico. Ha péa pe esperanza ñande jaguatárõ ko mundo ape ári ndajaipe'amo'ãi ñande resa la ñane Mesías enseñanza. Cada día jajeporekavéta hese ikatu hag̃uáicha jahesa'ỹijo ha jaikuaa porãve. ¿Por qué? Porque la ñande vida ndaha'éi ko mundo ape ári g̃uarãnte, sino que okontinuáta. Jarekóta segunda parte ou vove Yeshua ñanemopu'ã de entre los muertos. Ñaimérõ jepe yvyguýpe, upépe ñande ñahendu jeýta iñe'ẽ. Ko yvy ape ári ñande jahecha hína aja la iñe'ẽ ha ome'ẽ ñande tuicha esperanza. Ha avei pe ou jeýpe, taha'e ha'éva ñane condición ñaime jepe yvyguýpe, upéi avei ñapu'ã jeýta. Ha péa pe pu'aka oĩ ñane korasõme, ñande javy'áta. Ha jaguatáta ñane Santo Mesías-ndi, ha ñande jaheka hekavéta avei pe Escritura-pe ikatu hag̃uáicha jaikuaave la ñande Ru mba'eguasuete opromete'akue ñande. Entonces ja'uve la ñande terere michĩmi ha upéi jaha jey ñamba'apo. Esto fue Palabras de Vida Eterna. Para cualquier consulta sobre el tema que hemos tratado hoy, comuníquese con nosotros al 0981 60 46 77. Bendiciones y hasta pronto.